Antimicrobial stewardship ta un kos ku ta konserní nos tur i ta un problemátiko global globalmente ku ta trese ku nos aki na Kòrsou e problemátiko ta kana yega serka nos tambe. Nos ta akinanan ku partisipantenan di henter Karibe pasobra hopi bia nos ta pensa ku tur kos ta hopi leu for nos, pero nos tur ta isla ku ta forma un country huntu y nos tin diferente participantenan y speakersnan tambe di diferente islanan di Caribe huntu cu nos aki na Corsou pa discuti e problematico aki y purba bin cu solucionnan foralmente creativo y tambe cu ta adapta na nos islanan akinanan. Covid ta algu tambe ku nos a toka, un tópiko ku nos a toka. Nos sa ku Covid ta un infekshon, hopi antibiótika ta wòrdu usá tambe den e temporada aki i ku na konsekuensha ku bo ta haña ku resistensia antibiótiko i p'esei nos a toka esaki tambe, sigur sigur. Tambe otro temanan ku ta rekerí Infekshon antimikrobiano nos ta toka den e konferensha aki. Den e konferensha aki nos ta trata diferente topikonan ku tin di aber ku antibiotika resistensia, anto pa purba na yega na solushonnan kreativo pero adaptá tambe na nos region. Nos ta regionnan parecido na otro, islanan parecido na otro, nos tin mesun challengesnan, e mesun desafionan, pero nos huntu nos por crea e plataforma caminda cu nos por pensa solucionnan practico cu por yuda nos tur. Un problema cu nos tin por ehempel na Corsou por ta ta casi mesun cos cu na un isla manera Saint Vincent and Grenadines, mesun cos tambe. Un por ta un solushon ku tin na Boneiru, por ta un solushon pa Barbados. Ta p'esei den e plataforma aki ku ta Caribbean Antimicrobial Stewardship Platform nos ta purba enkorashá profeshonalnan ku tin te maken ku ta hasi den nan trabou diario e trabounan aki pa bini huntu kada aña di nobo pa kompartí nan konosementu. Kompartí nan eksperensia pa asina huntu nos por bringa e problema global ku nos tin ku ta resistensia antimikrobiana.